Gwobrau Tir Nanog 2020. Rhestr Fer Cymraeg Uwchradd. Tom, Cynan Llwyd. Beth yw dy enw, a sut wnest ti ddod yn awdur? Cynan Llwyd ydw i, sut des i'n awdur? Wel, yna cwestiwn eitha anodd i ateb. Dwi'n yn siŵr i ddweud y gwir. Dwi wastad di hoffi darllen, wastad di hoffi gwylio drymau teledu a ffilmiau, gwylio drymau. Mae wedi bod yn potsian efo sgrifennu ers yn eitha ifanc, felly proses hir am hwn i. Sonia ychydig am dy lyfr a Rhestr Fer Tir Nanog. Mae Tom, y nofel yma, yn dilyn hanes bachgen, fel allwch chi ddyfalu o'r enw Tom. Mae ei fywyd yn gymleth, mae e'n byw mewn dinas, mewn ardal sydd ddim yn anhebyg i Grangetown, a mae e'n gweld rhywbeth erchyll yn digwydd. Ac mae Tom yn rhaid ddinewed, a mae'n cael ei tynnu mewn i'r drygioni yn ei gymunedau. A be ni'n neud yw dilyn hanes Tom, mae ffrind Anania, ni'n cwrdd â cymeriadau'r ardal, a ni'n gweld sut mae Tom a Anania yn trio cael ei hunain mas o'r sefyllfa. Maen nhw'n canfod ei hun ynddo fe. A mae'r nofel yn ymdrin â lot fawr o themau gwahanol, aml ddiwylliannedd, tlodi, trais, diniweidrwydd, y broses o pobl ifanc falle'n dod yn oedolion a colli diniweidrwydd yna. Pa mor hir oedd y broses o gyhoeddi'r llyfr? Nes i gyflwyno rhyw syniadau i y wobr ysgoloriaeth Emerfeddyg yn y Sefyll Genedlaethol blynyddoedd yn ôl. A dyna mewn gwirionedd oedd dechrau y nofel. Oedd yr penodau yna nes i roed am y wobr, dim byd tebyg i beth sydd wedi cael ei gyhoeddi yn y nofel, ond dyna lle dath y syniad o Tom fel unigolyn a'i famau'n benodol a'r fflat, a'r fath o fyd maen nhw'n byw ynddo. A wedyn ni o hynny, nes i anfon y penodau yna at ffrind sydd yn ddramodydd, oedd wedi dod ôl gyda tips ar sut i wella'r sgwennu, a wedyn nes i gyflwyno fe i'r lolfa, a dath Meunir nôl wedyn ni, gofyn i fi sgwennu ychydig mwy o benodau, a wedyn ni oedd yn broses wedyn ni o ddatblygu'r syniad, datblygu'r cymeriadau, meddwl am y plot a'r strwythyr, a gweld wedyn ni sut oedd byd Tom yn dod yn fyw ar bapur. Beth nes ti fwynhau fwyaf a lleiaf am sgwennu'r llyfr? Be nes i wir fwynhau sgwennu y nofel oedd hynny, dod ar byd yn fyw, dod ar cymeriadau yn fyw, dod ar cymeriadau a'i byd nhw yn real, neu bach o, dim gwaith ymchwil, ond byw a bod yn Grangetown, gweld cymeriadau, gweld pobl yn cerdded ar hyd y stryd, a wedyn ni dod â nhw i'r byd ar y bapur, a gweld sut mae'r pobl yma ni'n gweld tu allan i drws ein tŷ ni, gweld sut mae nhw wedyn ni cael eu trawsblannu mewn ffordd i'r nofel ac yn dod yn fyw ac yn ychwanegu i'r stori. A dod â straeon nhw, straeon dychmygol, yn fyw ar bapur. Oes well gen ti sgwennu ar gyfer plant neu oedolion? Dwi'n hoffi creu i blant, dwi'n hoffi creu i pobl ifanc, a dwi'n hoffi creu i oedolion. Oherwydd yr un peth chi'n neud i bob ystod oedran. Chi'n creu stori, chi'n creu byd, chi'n creu bydysawd, cymeriadau newydd. Felly'r un broses yw yn y bod i'r holl ystod oedrannau. A fi'n meddwl bod chi'n gallu ymdrin â themau tebyg i bob ystod oedrannau, jyst bod chi yn ymdrin â'r themau yna falle yn wahanol. Lle fyddi di'n hoffi sgwennu? Wel, mae gen i mab ifanc 5 mis oed, so lle dwi'n hoffi sgwennu yw unrhyw le pan dwi'n cael amser i wneud hynny. Pa gyngor fydde ti'n ei roi i ddarpar awdur? Jyst sgwennwch, y frawddeg gyntaf yna yw'r anodda. Mae unrhyw beth ar ôl hynny yn haws, doedd mae'n hawdd, ond mae e'n haws. Jyst sgwennwch, jyst rhowch unrhyw beth lawr ar bapur.
a wneith eich syniad chi datblygu o hynny. Beth arall sydd yn help fi meddwl yw darllen lot. Darllen nofelau da gan awduron da. Dysgwch beth sydd yn neud stori da. Dysgwch sut gall be chi'n sgwennu dod yn real, dod yn wir, dod yn fyw yn ychymyg y darllenydd. Ac o wybod bod beth chi'n sgwennu yn dod yn fyw i darllenydd, wel, dyna beth sydd yn dod â boddhad i'r awdur. Wel, dyna beth sy'n dod â boddhad i fi, ta beth.